Usuario di 24ora.com nos ta bibo for di bestuurskantoor LG Smith Boulevard. Aki rato pa un or parada di mucha ta sali, pero mientras tanto awor aki ya algo pasa di 10 or, 10 or y 11 mas o menos. Ya caba nos ta mira e bus, e bus cu tur e monarcanan di Carnaval 71 yegando poco poco cerca di Bestuurskantoor pa asina aki haci e traspaso di mando. Minister di Presidente Dimisionario Evelyn Wever Croes ta bay duna yabi na nos monarcanan di Carnaval, Prince Pancho Infantil, Hubenil, Prince Pancho Grandi, pa asina aki tambe nan tuma over rienda pa e siguiente dos siman di Carnaval 71, e parti mas culminante di e Carnaval. Ya caba e monarcanan ta den e bus di Chocoyo Party Bus aki pa asina aki nan bay na baha y tuma over e yabinan di nos isla. Mientras tanto aki caba mi ta mira presidente di Stichting Maneho Arubanse Carnaval, señor Darren van Nobberen tambe ta aki presente pa asina aki duna homenahe. Tabak minister presidente Evelyn Wever-Croes mes ta bay ricibi nos monarcanan aki na Bestuurskantoor. Diego. Minister Presidente recibiendo Prince Pancho Infantil Juvenil awor aki. Caluroso recepcion cu Minister Presidente Misionario Evelyn Wever Croes ta dunando nos monarcanan di Carnaval aki cu a caba di yega pa asina aki efectua e traspaso di mando di Carnaval 71. E bus a keda escolta pa Fortuna motorisa. Awor aki a caba e directiva di Stichting Maneho Urbano Carnaval tambe ta presente aki. Ta sacando tur e monarcanan di Carnaval aki for di bus. Scucha kico ta cada un di e monarcanan, rey, Príncipe Pancho, perdon, como tambe Brasil Juvenil, cada un ta bay di lesa nan secreto, mandato cu nan tin pa e siguiente temporada di carnaval. Aki nos ta mira ya caba e chiquitinnan, reina infantil, aki presente tambe e reina grandi di carnaval, reina juvenil, señora carnaval. Aki yegando cerca, saludando Prome Minister Dimisionario Evelyn Wever Croes cu transmision bibo di 24ora.com. Agradeciendo sigur nos casnan comercial cu a haci esaki posibel. Kakai Sosoka Juvenil Infantil tambe presente aki. Mas di e miembronan di e directiva di Stichting Maneho Urbano su Carnaval tambe yegando cerca pa e dilanti awor aki. Bai dilanti pa asina aki duna bo tambe impresion. Esaki ta e stage, nan a pone un tent pa asina aki tambe duna inicio na e maneho di locual ta bai ta entrega di e yabinan di Aruba. Mientras aki nos ta bibo for di bestuurskantoor pa asina aki trece bo e reportahe aki di e traspaso. bai, tur hende ta tumando nan posishonnan pa asina nan ki duna inisio na e traspaso di mando. Kaba Minister President Evelyn Wever Croes ta presente, manera el rato pasado por a mira el a saluda tur e chikitinnan. Yes. Bon dia, bon dia, publico presente, nos royaltiesnan, nos Nos bai over pa Brian Dirks, cu tambe ta bai ta MC awe na inicio na e ceremonia. Pa locual ta aña 2025. Bon dia na Su Excelencia Prome Minister di Aruba, Señora Evelyn Wever-Croes, Presidente di smac, Señor Darren Van Ommeren, Directiva di smac, Y naturalmente tur esnan cu ta ey presente, ganadornan tambe di locual ta festivalnan en todo caso musical, pa asina ki nan nos por tin evento di transpaso di mando pa dirigi nos Carnaval 71. Awe mainta Gobierno di Aruba ta haci entrega na espada, machete y yabi simbolicamente na nos principanchanan pa defende y dirigi nos Carnaval, cu ta celebracion cultural di mas grandi riba nos isla. Nos ta kuminsá pa invitá Su Ekselencia Prome Minister Evelyn Wever Croes den esenario pa dirigí su palabranan na públiko presente awe mainta. Un fuerte aplauso. Bon dia! Wow! Di para aki nana wei ta boso nan tur ta un bista asina asina bunita. Bon bini na Bestuurskantoor na e sede di Gobierno caminda cu awe nos ta traspasa e mando di pais Aruba na bosonan, n'e prens ke panchonan, na nos reinanan, na nos monarcanan. E ta un honor pa nos por ricibi bosonan tur kinan awe cu famianan y henter e famia di Smaak. Ora ku bo ta hasi un traspaso di mando, e no ta algo fásil i awe nos lo tende kiko ta e eksigensianan di e prensnan ku e panchonan. Pero na e momento ku nos skucha nan, indudablemente algun lo por ta chistoso, pero tin algun ku ta serio tambe den dje. I nos ta tuma tur hopi na serio. Karnaval ta un selebrashon di nos pueblo. E ta un selebrashon di nos kultura. I manera ku mi kolega minister di kultura ta bisa, kultura bo tin ku bib'é. Wèl, durante Karnaval Aruba ta mustra ku nos ta stima nos kultura i ku nos ta biba nos kultura. I pa esei awe mi kier gradisí bosonan. Mi ke kuminsá ku gradisí smac, sin presidente señor Darren van Ommeren i nos tin henter e komitiva di smac, un danki un biaha mas pa organisá e Karnaval e aña akí. Mi sa ku no ta fásil, mi sa ku durante di tempu di Karnaval tin hopi krítika ku ta bin, Paso tur hende sa mihó ku otro, pero bosonan sa kon pa guia i hasi e fiesta aki uno eksitoso. Di kurason masha masha danki pa e trabou ku bosonan ta hasi. Mi ke gradisí tambe tur nos reinanan, tur e kandidatanan ku ta partisipá i nos ganadornan akinan presente. Boso famianan ku ta sostené boso, boso gruponan ku ta sostené boso, e sponsornan ku ta sostené boso, pa asina nos por sigui tin bunita reinanan pa nos karnaval por keda ku e tradishon. Meskos tambe nos prens ku panchonan, no solamente prens ku pancho, pero tambe famianan ku ta sostené, esnan ku ta entrená bosonan pa e okashon i pa e kompetensianan basta fuerte, i e gruponan tambe ku ta sostené boso. Mi ke gradisí kada un di bosonan kinan pa tur lokual ku bo ta hasi, pasobra ta hopi leuk, pero e ta hopi trabou, hopi sakrifisio tambe, i abo ta hasiel pa Aruba su karnaval por sigui bria. I p'esei, den nòmber di gobièrnu di Aruba, tur nos reinanan, tur nos prens ku panchonan tambe, masha, masha danki pa tur lokual ku boso ta hasi. Un fuerte aplauso pa bosonan tambe. I na nos monarkanan, esnan ku ta partisipá den tur e kompetensianan musikal den kuadro di nos karnaval. No solamente bosonan i espesialmente ganadornan ku ta aki, pero tambe e areglistanan, e kompositornan, e bandanan, boso famianan, tur esnan ku ta yuda boso pa hasi esaki un éksito. Danki pa lokual ku boso ta hasi di sigui mantené nos kultura, espesialmente den e parti musikal. Un fuerte aplauso pa bosonan tambe. I finalmente, e pueblo karnavalista. Tur nos karnavalistanan akinan na Aruba. Nos nos gruponan ku ta partisipá den nos paradanan, nos sa e trabou grandi ku ta wòrdu hasí, nos sa e trabou duru ku ta wòrdu hasí. Nos sa di tur e hendenan ku no ta drumiendo e anochinan aki pa pega stenchi, pa keda kla ku e headpiece, ku e bodypiece, tur eseinan. Tur, kada kontribushon ta hasi nos karnaval algu hopi hopi grandi i mi ta kere ku kada karnavalista tambe meresé di nos un aplauso awe. I ya finalisando mi tabata kier a no solamente deseá tur hende un felis karnaval, mi deseo ta ku kada un por gosa karnaval. Ban gosa pero na midí i ban tene kuenta ku otronan, espesialmente nos muchanan. Nan fiesta ta kuminsá un djiski awe, e ta nan fiesta, e ta fiesta di nos muchanan. Ban pèrkurá pa nan por gosa, pero ban protehé nan tambe di e solo, nan oido, djis nos a tene mas di esei, duna nan sufisiente kos di bebe i kos di kome i prinsipalmente laga nos muchanan gosa nan fiesta i despues tin oportunidat pa adultonan tambe. Ohalá ku ora ku nos mira bèk riba selebrashon di Karnaval 71 aki, nos por bisa esaki tabata ta un biaha mas un tremendo selebrashon i un biaha mas mundo henter por mira ku akinan na Aruba nos si sa kon ta gosa Karnaval. Masha masha danki. Masha danki, sigur un fuerte aplauso un bes mas pa su excelencia nos Prome Minister di Aruba, señora Evelyn Wever Croes. Nos ta sigui cu e siguiente palabranan, kende ta nos ta invita tambe riba escenario, Presidente di smac, señor Darren van Ommeren, pa asina kinan por dirigi su palabranan na esnan presente. Un fuerte aplauso. Danki Brian. Un feliz mainta na Su Excelencia Minister Presidente Señora Evelyn Wever Croes, miembronan di smac, reinanan, prins cu pancho, monarcanan di Carnaval 71, damas y caballeros, publico presente y nos carnavalistanan Arubano, danki pa tey awe mainta hunto cu nos. Awe nos ta celebra un momento tradicional cu e traspaso di mando di Aruba su Carnaval 71. Como presidente di smac ta un honor pa mi ta presente aki hunto cu boso tur. Nos Carnaval ta simbolisa alegria, color, espiritu vibrante di nos pais. E ta un fiesta cu ta uni nos como pueblo y demas y demostra nos cultura y creatividad na e mundo henter. Den e spirito di Carnaval 71, smac ta enfatisa e importancia di sigui apoya y motiva nos hobennan y nos muchanan, pasobra nan ta e futuro carnavalistanan di mañan. Manera mi semper ta bisa, nos no ta aki pa semper y nos ta inculca loke nos Loke nos sa den nos hobennan. Ta pa es motibu ku smac tabata mas ku un ta mas ku un plaser di traha huntu ku nos hobennan un biaha mas. Un respet na tur karnavalista ku ta traha dia i nochi pa por hasi riba e kayanan di nos dushi isla Aruba. Lucy durante e riba e nos dushi isla Aruba. Mientras nos ta baila, canta y goza, laga nos tene dos cos den mente, seguridad y proteccion di nos pais y di cada un di boso. Nos ta pidi tur hende disfruta na un manera sano y tene nos isla limpi. Aruba ta e isla di carnaval. Laga nos recorda e importancia di union, creatividad y respet. E alegria y energia cu nos carnaval ta trece ta unico y nos mester sigui cultiva esaki den cada un di nos. Masha danki y laga ambiente di Carnaval 71 yena boso curason cu alegria y unidad. Danki y disfruta di e dia. Danki na Presidente di smac, señor Denver Ommeren pa su palabranan na tur esnan presente awe mainta. Nos a sigui ku un parti importante mirando ku oido ta algu hopi importante durante di e temporada kina, eigenlijk durante ful aña. I pa e motibu ei mes nos ta invitá riba e senario esnan di kuota pa asina ku nan por dirigí nan palabra. Nos ta dirigí palabra en todo kaso na presidente di kuota kende ta señora Judiska Harms. Un fuerte aplauso e mainta. Masha danki, bon dia karnavalistanan. Carnaval sin cuota no por. Dus nos ta na tur evento bendiendo nos earplugsnan, pero especialmente cuidando oido di nos muchanan. Nos lo ta rond awe, please cuida nos yunan, cuida nos muchanan pa nan tin nan oido pa bida largo. Danki. Danki na presidente di Quota pa asina kinan por a enfatisa riba locual ta cuido di oido, no solamente pa nos muchanan pero nos tambe como adulto ta importante pa nos por cuida nos oidonan pa nos sinan pa mas largo cu ta posibel. Nos a sigui cu e parti di decreto. Naturalmente nos ta invita pa cuminsa nos Princi Pancho Infantil di Aruba su Carnaval. Un fuerte aplauso pa Aiden Wever y tambe Liam Pash, Prins Akinan, Pancho Ayanan representando Dushi Carnival Group. Nos tin en todo caso e prome decreto cu ta, of en todo caso e decreto di nos Prins y Pancho Infantil lo ser lesa door di nos nos Pancho Juvenil. Fuerte aplauso. Nos Pancho Grandi. Bon dia, bon dia tur presente. Esaki ta bay bira loke ta e decreto di Prins cu Pancho Infantil. Bon dia tur hende. Anos Prins y Pancho Infantil di Aruba su di Aruba ta contento di tey awe cu boso pa lesa nos decreto pa boso. Nos por ta chikito y lif, pero nos decreto ta cu hopi forsa. Yená ku petishon pa adulto i mayornan. Ami prens akinan, Aiden Wever, e prens di mas loko, i ami e Pancho ayanan, Liam Pash, e Pancho di mas serio, ker a pidi boso pa pone bon atenshon. Uno, Kòrda awe i otro siman parada ta di nos muchanan. Laga nos gosa trankil. No gosa mas ku nos. Mami ku papi, kòrda e ta di nos. Punto dos, Si ta bai ku nos e parada grandinan, no gosa di mas. Pone bon atenshon riba nos pa asina nos por gosa huntu ku mami i papi. Tur parada ku nos bai, kòrda tin nos earplugs pa asina nos por kuida nos oido pa nos por skucha bon ora nos bira grandi meskos ku mai ku pai. Kuatro, Parada lo ta kinan awe. Bin! Trese nos amigu i amigonan pa gosa huntu te añanan na kron. Danki pa pone bon atencion. Awe nos ta bay cu nos machete cuida nos carnaval di aki te ayanan. Topa nos un djis akinan? Akinan? No, ayanan. Esey tabata decreto di nos Principacho Infantil. Danki sigur na nos Pancho Grandi pa sini kinan por a lesa e decreto. Nos ta invita Su Excelencia Prome Minister kende lo bay haci entrega di locual ta e machetenan na nos Prins y Pancho Infantil. Wete kinan nos tin ariba. Nos ta entrega locual ta e machete na e Prins. Prins ta prepara pa e potretnan. E Prins ta haci, nos Prome Minister ta haci entrega na e machete color oro na nos Prins y nos Pancho ta ricibi E machete color di zilver for di presidente di smac. Prince e momento kinan ta bon pa nos por tin e potretnan bunita. Tin oportunidad pa por tin e bunita potretnan di nos Prince y Pancho infantil hunto cu nan machete. Un fuerte aplauso un bes mas. Pas potret for di prensa presente pa sini nan tin e recuerdonan bunita di locual ta entrega di e machetenan na nos Prince Pancho Infantil. De momento que nos sigui tambe di biaha cu nos Prins y Pancho Juvenil di Aruba su Carnaval, nos yama ariba ariba escenario. Nan nomber ta Tirzo van Duinkerk y Junior Kelly, Prins Build A, Pancho Bear representando Kiwanis Builders Club y TOB Carnival Group. Nan tin nan decreto, nos ta pasa e microfono pa nan por lesa esaki pa bosnan presente. Por medio di Pancho Junior Kelly. Keda trese nan deseonan padilanti pa asina nan por logra mas grandi. Nos deseo pa cambia e stulnan di parlamentario nan pa recliners pa asina nan por drumi sosega mas confortabel. Prome Minister cumpra un avion priva y asina e por bay Hulanda mas barato. Minister di Enseñansa mester prohibi scolnan di duna CP of SO durante durante carnaval. Minister di Cultura mester cuminsa bay traha mas video riba TikTok pa asina siña nos muchanan con pa baila Teragai of otro evento cultural. Minister di Ambiente tin pone baki sushi na su cas pa asina nos por tira sushi afo y yuda tene Aruba limpi. Minister di Infrastructura por manda un por manda e polisnan drumi den bario cu no tin polis drumi ainda. Minister di Riool mester zorg pa holo malo cu ta sali den nan zona turistico. Por ehempel pone air freshener den e molina di de Mel. Minister di Turismo por busca un avion di NASA pa trece turista di otro planeta. Por ultimo Minister di Fiansa por aumenta e subsidio na smaak y asina e presidente di smaak por baha mas pa Kòrsou. Danki. Danki. Danki na Prince Pancho Juvenil. Momento ku nos ta bai pasa entrega di espadanan tambe. Entrega al guarda así un bes mas for di Su Excelencia Prome Minister y tambe Presidente di smaak. Espada color di oro ta wòrdu entregá pa lokual ta nos. E decreto tambe ta wòrdu entregá en todo caso na Prome Minister. Prensa tin oportunidad pa saca e bunita potretnan di e decreto di nos Prince Pancho Hubenil. Rita potret nan den momento ki nan for di prensa, mientras ku nan ta risibí tambe nan spada pa asina ki nan por defendé i dirigí i tambe kuida nos karnaval. E spada kolor di oro ta ser entregá pa nos Prins Hubenil i e spada kolor di silver tambe pa nos Pancho Hubenil. Shona un aplauso fuerte un bes mas. Eso. Danki na nos Prins y Pancho Hubenil di Aruba su Carnaval 71. Nos ta sigui, nos ta yama riba escenario nos Prins y Pancho Adulto di Aruba su Carnaval. Randolph Ras y Quincy Hasham. Prins Mi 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 Pancho Nosa representando Bomboshi Carnival Group. Bon dia. Nos ta buscando e. Unda e ta? Bo ta wak e? Nos ta buscando e. Unda e ta? Unda e ta? Nos ta buscando e ayudante of e capitan di gobernador. Eso, pasobra nos dos ta e formadornan di gobierno. Naturalmente, Prins cu Pancho adulto hunto cu Bomboshi su lista ta cla pa entrega pa e proximo gobernacion. E ta adulto. Ya, hoy ta pas ku mi. Punto numero uno, Nos ta apuntá Damaris komo nos Minister di Asuntonan Sosial i di Integridat. Ami ami papia kinan. Aha. Damaris lo hasi kontrol ariba tur mama ku ta bai karnaval ku nan yunan chikito. Òf perkurá ku tin kuido na kas nesesario òf ku tambe ku nan por wak na televishon. I pa tur tur bar ta aktivo pa grandi i adulto. Pero no kualkier bar, e ta bo amigo responsabel. Tambe nos ta apuntá Tyson komo minister di medio ambiente. Sí, pasobra si nos dun'é full ambiente no ta bai tin seriedat. I por sierto e ta haña telekomunikashon tambe. Pa por fin nos por haña sikiera mene un iPhone. Osea awendia ta riba radio fiá di polis nos ta lòs traha riba nan. I nan ta den laga bai. Bo sa dòk esunnan di Pinky and the Brain? E gainan di prome den redu i views? Si? Wèl, nan mes sa. Nan ta mas riba private jet ku nan ta na Aruba. P'esei nan ta fia nos e radionan. Punto numero tres. Nos ta apuntá Shera. Shera ta bira nos minister di enseñansa. Pa asina por kontrolá tur tur kos ku ta di adulto pa adulto i tur kos ku ta di mucha keda pa mucha. Aha. E kos no por bira manera un aros bruhá. Aunke mi tin ku bisa leu leu un dushi mix fried rice ta baha bon si. Ami Pancho no sa lo tuma enkargo di Minister di Salubridat i Turismo. Pasobra kere mi, e binti kilo di korona ku mi ta kargando aki ta dando mi whiplash kada rato. Tin ku kambi'é. Mi ke menti, kada parada ta seis kilometer i esei no ta wega. Dus, asina aki mi no por sigui duna show pa nos turistanan. Dus danki di antemano, Smak. Alabes, lo mi perkurá pa tur evento kultural haña nan atenshon i promoshon den tur aspekto henter aña. Ami, Prins Mi-mi-mi-mi-mi-mi, lo tuma kartera di kultura i finansas. A yega ora ku Prins ku Pancho por haya mas premio, no ticket so. Smak atenshon. Kisas un dinner for two, un weekend stay, un auto tambe lo ta bon. E no mester ta un Tesla, un i dies mes lo ta sufisiente. I entre otro tambe tin ku tin ku buska kisas speakernan solar pa spar asina diesel. Asina tur banda i gruponan por ta mas den parada. Bo mesa, antayera tabata Valentine's. Sí. Gasolin a bira oro. Sí. I mawa hopi pareha a regala otro un cherry can. Nos ta apuntá tambe Bashaka komo nos minister di deporte. Pa motibu, nos ta wak ku e tin e kondishon físiko pa kore rònt pa mira ken ta jump i ken no. Anke no ta koriendo den su outo, pero kon tal e ta koriendo. Kòrda bon, aña pasá ta di squat en brit, e aña aki nos ta pia abou òf riba pia. Punto number shete, Nos lo nos no lo no no tin un ombudsman, pero anos lo tin un ombudsvrouw. Esey, pa esey nos a eligi Mama Sila. E ta un persona di pueblo digno y cu ta capaz pa scu si bo cans'é e ta duna bo un un dos tres. Nos por encargu'é cu tur cos pa nos, cu nos por haya kisas un chaparón. pa por ta den tur aktividat karnavalesko kuné, inkluyendonan por ehèmpel elekshonnan di reina, festivalnan di músika, kaya paden, kaya pafó, kaya pasùit, kaya panòrt, kaya memei, kaya di skùin, tur tipo di kaya. Konklushon, Nos ta spera ku anke nos no sa i tòg ke sa, pero ku nos komisario na halto sigui ku e bon trabou kaminda tur hende ta skuch'é i wak-e. Bo mes sa Dia nos bira mas grandi, nos kier ta manera Arnhem, fuerte, grandi, interesante. Ku Carnaval 71 trese rekuerdonan inolvidabel i manera nos a bisa. Kere den bo mes i kòrda ku bo no ta bo so, paso Dios semper ta ku bo. Bou di un shelo blou bunita, dieseis di febrüari binti bintisinko. Prins Mimimi. I Pancho no sa. Nuevamente gratamente entrega e decreto na Su Excelencia Prome Minister. Un aplauso fuerte un vez mas pa nos Prins y Pancho adulto di Carnaval 71. Prensa un vez mas oportunidad pa tin e potret bonita como recuerdo di e decreto di nos Prins y Pancho adulto. Na mes momento tambe nos tin entrega di e yabinan pa nos Prins y Pancho adulto hunto cu nos Prins y Pancho grandi na lo ta dirigiendo tambe locual ta nos carnaval. E yabi color di oro ta ser entrega na nos Prins adulto. Aha. E e yabi color di zilver lo ser entrega en todo caso pa nos Pancho adulto un bes mas e oportunidad p'e potretnan memorabel di evento kinan cu ta traspaso di mando pa Carnaval 71. Eso, un fuerte aplauso un bes mas pa nos Prins y Pancho adulto. Siguientemente nos ta invita ariba nos escenario nos Prins y Pancho grandi di Aruba su Carnaval 71, André Panneflek y Brandon Dirks. Prins Bon, Pancho Terribel representando Dushi Carnival Group. Bon bai, bon dia, bon dia! Awe público ta manda morto. Bon dia! Bon dia! Eso! Kon bai, Prome Minister, bon dia. Alright, laga nos kuminsá di biaha pasobra e adultonan hera laga mi drumi ta largu manera den mundu. Nos mester a yuda nan biaha pasobra bo sa nan ta birando bieu. Nan ta bieu, nan a baha tur doblá, pero ta ok, nos ta ei pa bos. Alright? Laga nos kuminsá di biaha, un bon dia na un i tur. Bendishon di Papa Dios drama riba kada un di boso. Esaki ta Prens, Bon i Pancho Teribel. Papia si. Un felis mainta. Bon dia na un i tur presente. Awe ta un gran honor i plaser pa nos komo Prens Bon i Pancho Teribel ta tuma e mandato ofishal di nos karnaval. Nos komo Prins Bon i Pancho Teribel ta akinan pará pa entregá nos dekreto, unda nos ta delineá nos plan di maneho pa nos reinado. Ey, si mi mag di konta boso un sekreto, boso nan ta teriblemente bon. Ami, Prins Bon, Elder Panneflek, e kargadó di ambiente i bon vibra di karnaval, huntu ku. Ami, Pancho Teribel, Brandon Dirks, e perservador di historia i goso di karnaval, ta kla pa presentá na nos plannan di maneho Pa Aruba su gobernante y tur aki presente. Gobernantenan, smaak y pueblo. Boso ta kla pa skucha? Sí! Ok, skucha bon. Prome punto, nos prioridad di mas grandi ta pa segura pa e parada grandi ta pa percura e ruta di carnaval sigui bay te Rotonda di Speransa, aya banda banda di Guardian Group, e nan nos ke pecaba, pa asina tin mas espacio pa e turistanan cu ta biba riba nos isla of cu ta bin bishita nos. Deseá i gosa di nos dushi karnaval. Punto dos, Tur persona ku ta deseá di wak karnaval mester por prueba ku nan tin nan bar. Korpschef a ser instruí kaba pa detené kada persona i nan bar sin e bar faya. Pa esnan ku no tin bar, no tin salimento fe kas. Toke de keda ta en efekto pa boso. Aktivá. Punto number tres, Nos lo introdusí karnaval den sèptèmber. Kòrda esei bon. Pa asina nos komo royalties, pero muy en espeshal e reinanan ku ta invertí hopi plaka, por gosa un bes mas di nos trabou duru ku bo, nos pueblo karnavalesko. Promé ku nan zundra nos, no, nos kier sigurá ku nos reuní ku tur e stakeholdersnan i mirando ta low season di sèptèmber, esaki ta perfekto pa trese karnaval pa mas turista aki wak. E idea aki sí Ta terriblemente bon, pero terriblemente bon pa boost nos economia. Mirando cu nos pre. Para, para, punto cuatro, bo ta pone pura. Si, si, tempo ta bai, no parada tin cuminsa na tempo. Punto cuatro, Mirando cu nos presidente di smaak ta cuminsa toca su campana of piano durante tumba, nos lo duna orden directo cu sosten di corte pa señor Darren van Ommeren participa den tumba contest Desde binti binti seis en adelante bou stage den Mister President. Asina engrandeciendo tumba mas aun cu su participacion. Punto sinku, Esaki ta hopi importante, scucha bon. Nos lo ancra den e Constitucion cu tante su persona sigui desplega su mes den e funcion estilo di nos. Terriblemente bon. Daña hari Darren tiki. Darren van Ommeren lo continua den constitucion como presidente di smaak te un edad minimo di 69 aña. Sí, claro. Claro. E por spanta. Poco trabou ke Hans Groen, no? Punto seis. Aña tras di aña, Prins y Pancho tras di Prins y Pancho a boga y no a logra p'esaki. Awe nos ta uni nos mes na nan. Nos ta boga pa un trato igual manera nos reina i nan. Balorá nos prinsipanchonan. Nos ta karga. Balorá nos, sorry, balorá nos i karga nos ku e mesun forma ku e reinanan. Pasobra no lubidá ku nos ta e yabi, e spadanan i e machete ku ta karga karnaval. E biaha aki Prins Bon i Pancho Teribe lo sigurá pa esaki sosodé. Si nos demanda no wòrdu respetá, komo e dos presidentenan di SPPA, Sindikato Prins i Pancho Aruba, lo sali ku nos miembronan i manifestá sin habri parada. Nos demanda ta pidi pueblo di lei un Karnaval 71 di goso, alegria, amor, armonia i pas. Un Karnaval 71 sin bringamento, odio òf detenshon. Karnaval 71 ta pa famia, ami, abo i nos tur den union. Laga nos uni den goso i hasi Karnaval 71 uno manera ningun. Esaki tabata nos desklamashon, sorry, di Prins Bon i Pancho Teribel. Awor ki ta bai pasa ta pa nos zorg, pasobra semper tur hende ta bin ku idea, pero nunka niun ta kumpli. Me awe nos ta bai kumpli, nos ta bai para, nos ta bai huramentá dilanti tur hende, tres, dos, un, Zo waarlijk helpe ons God Almachtig. Nos ta bai kumpli. Pueblo, masha danki. Den momento ki nan entrega tambe di locual ta e decreto, cu mester entrega, si. Na locual ta su excelencia Prome Minister y tambe nan ta ricibi, nan pone kiboca, alright. Nan ta sigui cu entrega di e yabinan, pa locual ta e yabinan oficial kende lo dirigi nos Carnaval 71. Un fuerte aplauso pa nos Prins y Pancho Grandi di Aruba su Carnaval. Asina cu nan oficialmente nos Prins y Panchonan ta cla pa dirigi nos paradanan nos dilanti. Prins a presenta un bes mas bo si oportunidad pa e bunita potretnan. Nos Prins y Panchonan infantil, hubenil y tambe adulto, si nan por stand by pa nos por tin un potret di grupo tambe. Y nos reina tambe sigur. Nos royalties nan cu ta presente. Nos stand by. Right, no momento que nos siga caba nos Príncipe Pancho adulto. Mi cuidado pues, mi cuidado. Tene duro. Así que también nos Príncipe Pancho infantil. Nos Príncipe Pancho juvenil también para llegar cerca. Así que nos irnos para di grupo. Nos cargamos Reina, cantamos Reina Infantil, Juvenil, Grande y Señora Carnaval arriba del escenario. Buenos partidos para atrás de grupo. Correlatie di grava nos sigue para atrás di grupo para nos principal na promesa y Jay sigue para nos reina na tambe. Mételo a todo en el shot. Right, awor si. Esta su nos singa Subida di nos Reina Infantil arriba escenario. Nota con su corona. Nos Reina Juvenil también. Ese equipo nos Reina Grandi y Señora Carnaval. Nos quedamos Monarca Musical nan cerca. Nos Rey, Reina di Road March. Nos reina di tumba tambe pa ta cerca. Tur nos monarcanan musical, por favor yega cerca tambe na escenario. Un bes mas nos monarca musicalnan, si nan tambe por yega cerca un rato, preparando pa un patrat di grupo. Si nan stand by pa sirke nos un potret completo di grupo y prensa tin e memorianan sigur bunita pa locual ta Carnaval 71. Y pues esey ta locual ta e traspaso di mando di Carnaval 71 efectua pa e monarcanan, rey, el reinanan presente awe, Prins y Pancho presente awe aki tambe y como tambe diferente Rey, reinanan di tumba, infantil, hubenil, diferente decretonan a wòrdu alesá awe y asina aki tambe nos ta tras conclui nos transmision aki for di Bestuurskantoor. Mientras tanto ya caba tur cos ta pendiente pa locual ta bai ta e parada di parada di mucha cu ta bai cuminsa aki rato. Marco Espinosa for di Bestuurskantoor nos ta e prome den noticia. Regularmente.